Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rizky Abdul Saleh, NIM 2005 13 4941, kelas PKO 2A, mata kuliah Budaya Melayu. Di sini saya akan menjelaskan tentang perobatan Melayu. Perobatan tradisional Melayu ialah perobatan Melayu yang diamalkan oleh para bomo dan dukun sejak beberapa abad dahulu. Perobatan ini yang banyak menggunakan bahan-bahan yang berasal dari tumbuhan dan herbal telah diterima dengan penuh minat oleh masyarakat Melayu di Malaysia karena ia merupakan kaidah yang selamat dan memberi kesan sampingan terhadap tubuh badan manusia. Ini dapat dibuktikan dengan banyaknya produk obat tradisional Melayu yang dipasarkan. Dianggarkan pada masa ini melebihi 13.000 jenis tumbuhan-tumbuhan yang berpotensi untuk dijadikan obat bagi menyembuhkan berbagai penyakit. Kebanyakan tumbuh-tumbuhan ini terdapat di kawasan tropika. Menurut kajian University Science Malaysia, terdapat 2.000 hingga 3.000 spesies tumbuhan obatan di Malaysia yang telah digunakan bagi tujuan perubatan modern dan tradisional. Satu lagi, faktor tentang mengapa perubatan tradisional Melayu mendapat tempat dalam kalangan masyarakat adalah karena ia lebih murah berbanding dengan rawatan dan perubatan lain. Pengamal perubatan tradisional Melayu banyak bergantung pada pengetahuan dan ingatan yang diwarisi daripada guru mereka secara turun-temurun. Dalam kalangan bangsawan, terdapat juga buku perubatan dikarang yang dipengaruhi dari Parsi seperti kitab Tib yang dikarang. Ada juga yang dikatakan mendapat ilmu tentang perubatan dan rawatan melalui mimpi atau ilham dengan cara-cara tertentu. Pada zaman penjajahan British, amalan perubatan barat sangat populer sehingga amalan perubatan tradisional Melayu dilupakan, khususnya oleh golongan bangsawan dan para cendekiawan. Masyarakat Melayu lebih mempercayai perobatan barat yang dibawa oleh penjajah karena kajian yang dijalankan mereka terdapat sesuatu penyakit adalah lebih saintifik. Namun, sejak akhir-akhir ini, perobatan tradisional Melayu semakin mendapat tempat di hati masyarakat Melayu karena ia tidak menggunakan bahan-bahan kimia dan beracun. Pengobatan tradisional Melayu merupakan cara pengobatan yang berkaitan erat dengan budaya suku bangsa Melayu yang bertempat tinggal di Provinsi Kepulauan Riau. Dalam pengobatan tradisional Melayu dikenal dengan cara mendiagnosa atau menduga penyakit berdasarkan beberapa faktor seperti membaca denyut nadi, pemeriksaan pada kulit, kuku, lidah, mata, bibir, pernafasan perut, saraf, darah, air seni, tinja, aktivitas otot ataupun pembekaan pada otot. Cara pemeriksaan ini sudah secara turun-temurun yang dilakukan oleh tabib, dukun, bomo, dan juga kiai. Pengobatan menggunakan bahan-bahan alami yang ada di sekitar lingkungan tempat tinggal, baik yang berupa tumbuh-tumbuhan maupun hewan. Bagian tumbuhan yang digunakan adalah akar, batang, bunga, buah, kulit batang, daun, tangkai, dan umbi-umbian. Sedangkan bagian hewan yang digunakan adalah kulit, daging, tulang, dan gading, serta tidak menutup kemungkinan bagian tubuh yang lainnya juga digunakan. Tergantung pada jenis penyakit, salah satu jenis obat tradisional yang adalah obat rebus. Obat rebus merupakan suatu obat herbal tradisional dari akar-akar kayu dan rempah-rempah yang diramu untuk direbus. Air rebusan untuk diminum sebagai obat untuk ibu yang melahirkan. Air rebusan ini untuk mengobati luka dalam penyembuhan ibu yang baru melahirkan. Air rebusan untuk mengobati gangguan lambung. Air rebusan diminum 3 kali sehari. Cara merebusnya adalah obat terus berulang kali selama airnya masih berwarna. Jika airnya sudah pudar, bisa diganti dengan obat rebusan yang baru. Sebelum pelaksanaan proses pembuatan obat rebusan dilakukan, maka persiapan yang dilakukan adalah pengumpulan bahan-bahan akar kayu bunga dan rempah-rempah yang dicari di hutan atau dibeli sendiri agar terkumpul dahulu. Setelah terkumpul bahan-bahan, ini dipilih dan dikeringkan sekering mungkin agar getah kayu benar-benar kering, terutama akar yang kecil dan halus. Proses selanjutnya pemotongan bahan dan rempah yang dapat terurai lebih banyak apabila saat direbus. Untuk bahan kayu yang besar dapat dipotong dahulu agar menjadi kecil dan dapat untuk dipegang dengan tangan.
Setelah itu baru dipotong kecil di sisi kulit kayu sebanyak mungkin. Begitu seterusnya, apapun bahan dan jenis kayunya, tetap dengan cara seperti itu. Hal ini dilakukan agar seluruh bahan bisa masuk ke dalam panci masak untuk diproses perebusan. Kitab Perubatan Melayu Silam dinamakan Kitab Tip dan Perpustakaan Negara Malaysia adalah mencetak semua kajian mengenai Kitab Tip. Seperti judul Kitab Tip, Ilmu Perubatan Melayu untuk kajian dan rujukan mengenai kesusastraan bahasa Melayu. Dalam perubatan tradisional Melayu, penggunaan tumbuh-tumbuhan adalah amat meluas. Kebanyakan pengamal perubatan tradisional Melayu berpendapat khasiat berubat terletak terutama pada akar tumbuhan dan bagi tumbuhan yang berubi, ia terletak pada ubinya. Pengamal perubahan tradisional Melayu bisa dikategorikan zat tumbuhan kepada 3, yaitu yang pertama, zat besi untuk menguatkan darah. Yang kedua, zat kawi untuk menstabilkan perjalanan fungsi tubuh. Dan yang ketiga, zat kapur untuk menyejukkan badan. Gabungan Pengamal Perubatan Tradisional Melayu Malaysia atau GAPERA menggantikan Putramas, merupakan salah satu badan pengamal yang dikenal oleh Kementerian Kesehatan Malaysia di bagian perubahan tradisional dan komplementari sila. Prinsip amalan perbomohan. Amalan perbomohan yang menurut perspektif Islam mestilah berdasarkan sumber-sumber yang pasti, sama ada dari Al-Quran atau dari Sunnah, serta sumber-sumber perundangan yang diiktiraf oleh Islam. Sekiranya terdapat percanggahan dengan prinsip akidah Islam, maka amalan tersebut perlu disingkirkan penggunaan ayat-ayat roh, penunggu dan makhluk lain, dengan tujuan untuk bersahabat atau meminta bantuan dari mereka. Tidak dibenarkan dalam amalan perubatan Melayu. Justru bantuan dan harapan hanyalah bersandarkan kepada Allah, di samping usaha-usaha yang dilakukan. Pengaruh Islam dalam perubatan Melayu tradisional. Pengaruh perubatan tradisional Melayu di negara ini banyak diserapi unsur perubahan asing. Ia berlaku hasil dari asimilasi dengan pedagang-pedagang asing yang datang ke tanah Melayu. Sejak tertubuhnya kerajaan Melayu, Melaka pada turun ke-14, pendatang-pendatang daripada Cina dan India juga membawa bersama mereka berbagai tumbuhan ubatan yang boleh hingga hidup dengan baik di negara ini. Pengaruh Islam yang berasimilasi di dalam perubatan tradisional dapat dilihat dalam beberapa aspek. Di antaranya dapatlah penulis bahagian sebagai berikut. Dengan perkembangan agama Islam, maka bahasa resmi agama Islam, yaitu bahasa Arab, mulai mendapat tempat di kalangan penduduk yang menganut agama Islam di negara ini. Bahasa Melayu kuno yang menggunakan huruf-huruf dari India, seperti Palava dan Kawi, mula menggunakan huruf-huruf Arab yang disebut huruf Jawa. Maka dapatlah dilihat bahwa pengaruh bahasa Arab meresap ke dalam perbendaharaan bahasa Melayu, sekaligus juga menunjukkan pengaruh Islam di kitab-kitab pada zaman awal Islam di Nusantara, dan salah satunya yang dapat dilihat adalah pada penulisan manuskrip itu sendiri. Contoh yang jelas dapat dilihat pada manuskrip obat-obatan yang tertulis oleh Haji Mustafa bin Haji Ismail Pontianak. Ini dinamakan keseluruhan daripada teks ini adalah bertulisan Jawi. Di antara pengaruh Islam yang jelas tergambar di dalam perobatan tradisional ialah terdapat ayat-ayat Al-Quran yang digunakan oleh bomoh atau ahli perubatan dahulu, seperti yang dilakukan oleh penulis manuskrip. Obat-obatan ini terdapat banyak kandungan mantra dan jampi diganti dengan doa yang menggunakan ayat Al-Quran dan sabda Nabi Muhammad SAW. Selain dari penggunaan ayat-ayat Al-Quran, pengamal perubahan tradisional Melayu tidak dapat lari dari menggunakan istilah atau terminologi. Perubatan dalam bahasa Arab, penggunaan istilah dalam bahasa Arab dirasakan lebih tepat karena kebanyakan bahan perubatan datangnya dari negara Arab atau negeri-negeri separa gurun seperti kekacang dan buah-buahan kering dari Iran, India, dan sebagainya. Walaupun pengaruh Islam amat ketara dalam kajian pengamal perubatan Melayu tradisional, namun mereka masih mengikut kepercayaan orang Melayu. Terdapat cara-cara tertentu serta pantang larang tertentu yang perlu dipatuhi sewaktu mengambil tumbuhan-tumbuhan herba untuk dijadikan obat.
Di dalam pantang larang ini terdapat pengaruh Islam, di antaranya ialah faktor masa, hari, dan arah. Ia dikatakan penting sekali diambil kira sewaktu hendak mengambil tumbuh-tumbuhan untuk dijadikan obat. Waktu yang paling sesuai untuk mengambil tumbuh-tumbuhan tersebut ialah pada sebelah pagi, petang, dan malam. Sewaktu pengambilan tumbuhan-tumbuhan itu hendaklah menghadap ke kiblat. Namun demikian arah ini juga bergantung pada hari. Sekiranya hari Jumat, muka pengambil tumbuh-tumbuhan itu mestilah dihadap ke arah tenggara. Sekiranya hari Sabtu dan Ahad, dia hendaklah berhadap ke barat laut. Sekiranya hari Selasa, mukanya hendak diarah ke barat laut. Sekiranya hari Rabu, mukanya hendaklah dihadapkan ke arah utara, dan sekiranya hari Kamis, mukanya hendaklah dihadapkan ke selatan. Di sini dapat dilihat pengaruh Islam di dalamnya, di mana pengamal perubatan mengatakan perlu menghadap kiblat apabila ingin memetik tumbuh-tumbuhan yang dijadikan obat. Adab-adab ketika mengambilnya. Sebelum mengambil tumbuhan-tumbuhan untuk dijadikan obat, hendaklah terlebih dahulu dibaca bismillah. Selawat ke atas Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sebanyak 3 kali, diikuti dengan memberi salam kepada Nabi alias dipercaya penjaga tumbuh-tumbuhan, dan kemudian membaca bismillah sekali lagi 3 kali. Di sini pula jelas didapati pengaruh Islam di dalamnya apabila pengamal perubahan tradisional Melayu akan membaca bismillah dan selawat ke atas Nabi Muhammad apabila hendak memetik tumbuhan-tumbuhan itu. Ya, sekian hasil dari video saya. Jika ada salah saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.